e e e, grai jaw ai kumhpa, anhte hta lu da, galoi n di, Jinghpaw laika hpe rau, chyeju dum let sharin hkam la ga. Hkungga tsawra ai Chyaru Wunpawng myu sha ni e, ya ndai hkyingten kaw na, anhte Jinghpaw laika sharin ai lamang hpe bai hpang sa wa sa na re. Ndai bat gaw anhte Jinghpaw laika, laika man 27 hte 28 kaw rawng ai, magwi ya lam hpe anhte rau sha hkaja rai nna, Jinghpaw laika hpe bai anhte hkaja sa wa ga. Magwi re. Ndai bat kaw na gaw anhte Jinghpaw laika hti ai, ka ai lam ni hpe anhte ni shawng daw de law law anhte sharin mat wa sai hte maren, ya ndai bat kaw na gaw anhte ni Jinghpaw laika hpe kaning re ga si ni lang jang, kaning re ga si ni hpe bai bang jang, grau manu tsawm htap mat wa ai ngu hpe bai anhte rau sha bai hkaja sa wa ga. Ga yan 1, magwi a hkumhkrang grai kaba ai law. Ma ni, ndai gaw anhte gaw magwi ngu gaw kaba ai, shi na hkumhkrang gaw kaba ngu hpe anhte gaw chye chyalu rai nga ai. Ndai gaw anhte ni gaw grai ngu na i anhte hpe bang dat ai shaloi gaw, shi na ga laika ka wa grau na tsawm mat ai, grau na manu mat wa ai. Magwi a hkumhkrang grai kaba ai law nga jang, ka dat ai hpe anhte hti dat ai hte, myi kaw mung kalang ta chyaw rai na, mu rai na, magwi gaw grai kaba nga ai ngu hpe anhte laika hti ai hte chye lu na matu rai nga ai law. Ga yan 2, magwi gaw hpun lap hpun law sha kau nu ai. 3, magwi masha hpe amu galaw karum chye ai rai. 4, magwi la kawng lahkawng tu ai. Ma ni, ndai gaw magwi la ngu tsun ai i? Rai yang, anhte ni dusat dumyeng ni hpe gaw anhte ayi ala ngu na anhte lang ai, masha hpe gaw num, la ngu na anhte lang ai re. Rai yang, lai wa sai ten anhte sharin mat wa ai hte maren, anhte Jinghpaw laika gaw, Jinghpaw ga gaw, nsen nem tsaw hta hkan nna, lachyum ma shai chye ai ngu tsun wa ai hte maren, ya ndai kaw ma, la, la a la, i, la a la, ndai hku nga, rai timung ya anhte gaw magwi a lam hpe anhte hkaja taw ai re majaw gaw, ndai kaw gaw, la, i, magwi la ngu na anhte lang ai re ai. Ngu na dai kaw sha, kawng, i, kawng nga hpa re i chye rai ma ni? E, nkau mi chye ai, nkau mi n chye shi ai, tsun dan na re. Kawng ngu ai gaw, ndai Myen ga hku nga jang shi na sinsoi i, sinsoi hpe anhte tsun ai re ai. Magwi la ni kaw gaw kawng tu ai, ayi ni kaw gaw kawng n tu ai re. 5, magwi gaw li ai leng kaba karawt chye ai. 6, masha magwi hpe aloi sha shani lu ai. E, ndai ga yan 6 kaw mung anhte shani i, yu dat ai shaloi, atsawm dai hku sha yu dat ai shaloi gaw, magwi hpe aloi sha shani lu ai ngu na zawn zawn gaw re i, rai timung, ndai gaw anhte gaw shani ai i, shani hpe anhte tsun ai re. Shani ngu gaw anhte ni gaw n zai hkra i, n zai hkra, anhte masha gaw magwi hpe aloi sha i, dusat dumyeng ni gaw zai rai nga, rai timung, masha gaw magwi hpe aloi sha shani lu ai ngu gaw, n zai hkra lu galaw ai, ndai lam hpe anhte tsun ai rai nga ai law. 7, magwi jinglam tsawmra galu ai. E, ndai gaw ma, jinglam ngu hpe i chye rai ma ni? E, jinglam ngu ai gaw, shi na ndai magwi kaw na ladi galu law la i chye, ladi galu law ndai hpe gaw jinglam ngu ai re. 8, shi a myi nachying kaji la ai. Ndai gaw nachying ngu hpe hpa majaw lang da a ta ngu shaloi gaw, magwi na hkum gaw grai kaba, rai timung, shi na myi gaw grai kaji ai. Dai re majaw gaw, myi hte hkum hte wa tsawmra shai ai majaw gaw, shai ai wa loi sha shai ai ne, grai sha shai ai ne, i, grai hta jan ai hpe lang mayu ai rai jang, anhte gaw nachying ngu ai ga si hpe anhte ni gaw lang ai re. Dai majaw, shi a myi nachying kaji la ai. 9, gumra hta magwi n-gun grau rawng nga ai. Ma ni, ndai kaw, n-gun ngu ai ga si ka da ai kaw, anhte ga jahka kumla mahkrat kadun, ndai kaw anhte bang da i mu rai. Ndai gaw hpa majaw bang a ta ngu shaloi, anhte lai wa sai ten hta, Jinghpaw laika hpe sharin ai shaloi, nga i, na hte ga hte anhte kayap dat jang, anhte gaw nga ngu na anhte ni gaw hti ai rai nga. Rai jang ya, ndai kaw nga u na ngun nga jang gaw, shi na lachyum gaw bai n rawng ai i. Dai rai majaw gaw, anhte ni gaw ndai na hte ga hpe garan na hti mayu ai shaloi gaw, hti ra ai shaloi gaw, anhte ndai gaw ga jahka kumla mahkrat kadun, ndai hpe anhte bang kau ai shaloi, anhte ni gaw nga ngu na hti shut na lam n nga sai i, rai jang gaw, n ga u na gun, n-gun, ndai gaw anhte ni gaw hti dat ai shaloi gaw, shi gaw lachyum rawng ai ga si pru wa ai majaw, anhte ni gaw ndai hku rai na, ga jahka kumla mahkrat kadun hpe anhte bang ai lam rai nga ai. Kumra hta magwi n-gun grau rawng nga ai. 10, shi a hkum kaba tim n mai kaji la ai. Ma ni, ndai kaw anhte kumla langai mi mu i, ndai kaw kaba tim ngut ai hpang, comma i, English hku gaw comma, anhte Jinghpaw hku gaw ga hkring, ndai langai mi hpe mu ai. Hpa majaw ndai ga hkring hpe bang a ta ngu shaloi, anhte ga yan langai mi hta lachyum lahkawng, anhte ndai hku bang mayu ai rai jang, ndai kaw ga hkring i ndai kumla hpe bang rai na, anhte matut di na mai ka mat wa ai re. Rai yang ndai kaw, magwi na hkum gaw kaba ai, i, kaba ai. Dai naw anhte bai matut ka mayu rai majaw gaw, ndai kaw ga hkring bang rai nna, n mai mung kaji ai i, ndai lahkawng hpe anhte gumhpawn na ka mayu shaloi gaw, ndai ga hkring hpe bang rai na, anhte ka ai re. Rai timung, ma ni sadi na langai mi gaw, ga hkring kumla lawm ai ga yan hpe hti ai shaloi, anhte ga hkring kumla kaw wa du yang, loi mi hkring rai nna, hti mai ai lam hpe tsun dan mayu hku re. 11, nam e nga ai magwi ni gaw zai la ma ai. 12, magwi langai mi lam ka-ang hku lai wa sai. Ma ni, ndai kaw ma, ga jahka kumla mahkrat kadun bang da ai hpe mu ai i, ndai kaw ma, anhte ni gaw ka-ang i, lachyum langai sha pru ai. Rai timung, ndai hpe anhte kayep na ka dat jang, anhte ni hti na matu yak ai i. Dai rai majaw gaw, ndai hpe anhte ni gaw asan sha chye na hkra na anhte lu hti hkra, ndai kaw mung anhte ni gaw ga jahka kumla mahkrat kadun hpe anhte bang da ai re ai. 13, magwi masin pawt nna nta masum run kau nu ai. Anhte ndai kaw ma ga hkring kumla hpe anhte mu ai. Rai yang gaw, ndai kaw mung magwi gaw masin pawt ai i, pawt ai. Ndai kaw sha anhte n ngut mat ai sha, matut na bai ka mayu shaloi gaw, pawt nna ga hkring bang rai nna, nta masum run kau nu ai, anhte ndai hku lang ai re ai. 14, magwi gaw hka hta hpung yawt lu ai. Ndai kaw ma, anhte ni gaw ga jahka kumla mahkrat kadun bang da ai, hpung yawt ai, ngu ai nsen gaw lahkawng re, rai timung, lachyum gaw langai sha pru ai. Rai yang, anhte ni gaw kayep na ka ra, rai timung, kayep na ka dat jang, hti manu ai i, ndai lam ni nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai kaw ma anhte ni gaw ga jahka kumla mahkrat kadun bang di na, anhte ni gaw dai hku rau sha kayep na bai ka ai lam rai nga ai law. Ma ni, anhte ndai hkying ten hta gaw, ndai magwi a lam kaw na, ga si, anhte nkau mi n chye lam ni hpe anhte ni chye la sai hte maren, ya ndai hkying ten hta gaw, sama hte rau sha, magwi a lam hpe, ndai ga yan ni hpe rau sha hti mat wa ga. 1, magwi a hkumhkrang grai kaba ai law. 2, magwi gaw hpun lap hpun law sha kau nu ai. 3, magwi masha hpe amu galaw karum chye ai rai. 4, magwi la kawng lahkawng tu ai. 5, magwi gaw li ai leng kaba karawt chye ai. 6, masha magwi hpe aloi sha shani lu ai. Sanit, magwi jinglam tsawmra galu ai. Matsat, shi a myi nachying kaji la ai. Jahku, gumra hta magwi n-gun grau rawng nga ai. Shi, shi a hkum kaba tim, n mai kaji la ai rai. 11, nam e nga ai magwi ni gaw zai la ma ai. 12, magwi langai mi lam ka-ang hku lai wa sai. 13, magwi masin pawt nna, nta masum run kau nu ai. 14, magwi gaw hka hta hpung yawt lu ai. Ma ni, ndai bat gaw anhte magwi a lam hpe anhte rau sha hkaja rai nna, Jinghpaw laika hpe kaning re ga si ni lang jang, grau hkrak wa ai, grau manu wa ai, i, ndai lam ni hpe anhte rau sha hkaja mat wa ai lam re. Hpang na bat bai hkrum ga, chyeju kaba sai. Yawng sharin hkam la ga, manu shada.